Alangli lapuson pachehang thuju abang ke hala ke ne choklo bante. Pini apap chilin si nangtong. Neli la kengding alam si pupo. Joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar akechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorbotlo ke di. Neli kachesong kache-talk along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alo nangpipilo. Si neliphan nangkesor abang ke, PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi, neliphan abang ke labangso song pen nangsorbot. Pi apotlo, song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi, neliphan abang ke nangsorbot. Rap, chesong rap rap. Apor te tama kin pen, latum aphan ningit longsi pen kachoro kado pachiriklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame, nelitum ahin pen ning kangsam kado pachiriklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong pronglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sotplot pu labangso alo theklong pronglo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridang mate suri pilo. La, labangso expulsion mate sotplot labangso alo, kesor alo, la ingdakdet pen abang ke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abang ke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abang ke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abang ke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahok pet abang ke. Oke, non non ke social media akai ko pasang lo problem lo. La sotplot pen, nang sotplot pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethek si tumi rat aphan paklang rong lo tangte, laso angbong kachemai akenangsot botong. Rat atum koposonsi kematha ma, koposonsi aning kehang ma, lahei kadokave alam chemai thai si pini dak puthot pherangke amei kepha lo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achetai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok aphan mephun me-et pensi a-vote abang ke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abang ke neli jail jangchok pen ninit amal angbong pen abang ke lam keklangketlo. Sita pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum ne dei rat. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahei alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abang ke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam ta nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pute nelitum ahin pen voithuji. Sitame pini abang ke nelitum ahin pen ke lapu-an alam pudamdetlo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pen dolo. MLA election jutdet pen lam abek bok kadokave pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abang ke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkok si itum klem rapet nang pu angthek abang ke chikatang lo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen theklong atum an tame aning ta arong lo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi arti aphan pusi paklang. Na bang ini chot chom, ining sing hin si klem nang. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dunde det nang pu abang arti pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachibu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahai hui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei hutur lo lapen song hutur lo, kachela laso arni ta ningje dak. Athe ni abang iklar dak. Laso aphi kopilo nang man abang ke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang pu ke a-validity, mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo hai, aning aklong pen kalidet pulo hai. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke, Hamren a-constituency arlo abang ke, Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengtungte, lapen anpar tame Hamren a-constituency arlo, constituency committee a-secretary, mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahai hui alam si Hamren arlo ke parklok bom. Pisun na pisun tuklo ajak atum abang ke. Pen la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlang si non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengtungte pu kosonsi laso press conference le kopiat lo. Rat achatai along. Mate laso press conference, party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma. Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma. Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut chok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma. Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi hangyang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji putangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting rong. Te neli kipu angtung abang ke laso press conference nangdotdet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo. Akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum kre-sirkep arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nangji-lo pu alam klar-elo ke ante. Pi apotlo itum lason tangthrok ke pu laso kechepanai alam pulo hang det ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedamdun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak la song angbong chekak kachikhinde, song angbong ke kachartheng lason padoji thelak la pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchon la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningje dak nangji. Ning ingsamsi pulotangte laso arni masi ningje dak nangji. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot ingthu thu duk ke. Lasi neli pu heta puelo. Ha 2022 alam pen pudam nanglo. Non aphisi itum kachingvai, me nang, chok nang, ning isi, ingthin isi, eklai vet klem nang pu la cheparai det pen pu, pusi lapuson nangkeman sudetlo. Laso answer komatlo pi puke. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren Pitho pakchot ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek, lahai dolo, komatne aphan ke District a-President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin kehang kong abang lo kente. Non kopi apotlo te song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu kente West Karbi Anglong asor ke inut nata laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badamlok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a-constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte, haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a-President inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong kejonglo. The neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Julasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake, akehai J I Kathar masi lake akan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ki nangpaklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang ke sorplo nanglang aphrangsi. Athe alangsi karkan kente. Lahai alam keklangrok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abangsi labangso asong pen nangsorpo. Pi apotlo song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorpo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thuju abang ke hala ke ne choklo abang ke. Pini apap chilin si nangtok. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplo ke di. Neli kachesong kache-talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alo nangpiphitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdundet apotsi sorplo. Laisi lo. Te, la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam, rat achatai along ingthurdak amat, monit pamang huphrong ke lake apap ko-an thelo te lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron talo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo, ave dak ke. Neliphan an vet dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abang ke kachesong along kedun, inut abang ke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achar theng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nangtum sai dolo. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party among chekham kenam ra chetai long ke bang, lasi chokche pute nangtum sai do. Tar ari ding si nate, patai kok. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangkok pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo sita kehai nangji anatthu kali, aphi-ong nangkon-ong, aphi-ong nangkon-ong, non abangke inut aphan expel plot, inut aphan sor plot, lasonsi non abangke chiru-etlo. Si non abangke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum aphan abangke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang lalo. Nangtum resign lo pulo tangte anparke nangtum kesang dam ningje adim kachesong achatai abangke nelitum ahin pen paklangpo, mate kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo. Achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongje lang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen itum along kangvaitang hini kethom dolo. Itum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum chatai abang kimpo. Lapen non laso chatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethim me ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso chatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethe kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klemrap-et atum aphan sor plot tangho. Komatne aphan ke BJP, RSS pu koi, Bongo Sena pu koi long amat ha aphi-ong aning pa-oi ong amat ha sor plot beng doi plot pu abang keklem lelo. Nelitum ahin pen a politics ke lam pen lo. Kachiningri a politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetongdun nangji pu a kachiningri a politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a politics abangsi nelitum ahin pen abangke klempo. Lapen ahok pen akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahok pen akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abangke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke di, lasi non pen ta than tiklar dakpo, mo labangso chatai along pen komatne abangke neli pen nangchepamepiklo pusi hala aphansi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno dak pusi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ethe alam abangke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, halahelo, song along a leader lo. Ason kaprek nelitum langle. Komatne ape ri langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abangke lahai chilin che atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem klem nangsi keheno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo, nelitum ahin pen non kephang keklemji abangke. Lasi nelitum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo. Non pherangke korte atum pen karjuji alam ke pelang kote nelitum ahin pen pamtang. Lamthe si nang-arju-iklang. Amo nangli pulo. Neli ketheklong alam ke di. Non kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di, aphar dolang neli theklong pen. Aphar, aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu kamatha do pu asonte. Do pu asonte, det longri aphan kachesong atum along ke kham khedundedetji pu. Hobor si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu matha-i pulo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sang atum sang oi. Seta ilitum ke lak pi ba matha lai klem dek. Bo bang, bo bang. Pulo tangte, rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, pu ama kenangji abang ke, hala anu abang ke, ledamde chetnang pusi neli puji. Dono avepin pu ani do, puthe ledamde chetnang. Athe nanglitum abang ke, rat aning ke-oi pen anparte, nanglitum la methang kamatha tang alam si lasi kenang pusi. Nangtum sor pon pen te. Rat aning ke-oi ke lake, pe-oi nang. Tang nelitum pima matha tang lasi tok thekji pusi nangtum matha rong pen te. Lasi, det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen Central Committee labang nelitum kachingvai patep telang. Lapen nelitum chatai ta paklang kedalang. Osi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam lason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam ang klardaklo. Ongdung atum abang ke haladak le dosi do pakejoi. Athe keklem kedam hala aning aning tai pen aning aklong pen ajakong ke avelo. Athe aning samse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai aklong chechar thailo. Amatsi non abang ke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abang ke dak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang le kethan dak theklo. Lapen anpar tame monit atum ahin pen ning kethe paklang pon thek. Lapen alangtum akithir atum paklang pon thek pulo tangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo.